Lo ngeliat berita nggak yang di TikTok? Berita apa nih? Kemarin ada gempa, Wer, di Cianjur, Wer. Itu ya, Ing. Gua ngeliat itu di TikTok. Sampai goyang sini dikit. Mudah-mudahan aja saudara-saudara kita yang di Cianjur diberi ketabahan. Amin. Diberi keselamatan. Amin. Dan selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Kuasa. Amin. Buset dah, amin-amin aja lu dari tadi. Lah, orang lagi berdoa kudu diaminin, Ing, biar dapat besek. Maksudnya biar dikabul, Ing. Yah, dialah. Bocah kalau perut karung juga begini nih, pikirannya makan mulu. Lah, lu di sini berduaan aja lo kayak homo. Buset dah bocah, kalau ngomong kagak disiangin lagi. Gue pendem lu di lumpur. Sabar, Wer, sabar. Orang sabar tanahnya lebar. Ing, lu nggak ke warung apa? Buset, ngapain ke warung? Kali, lu mau beliin rokok sama kopi buat gua. Buset ya bocah, lama-lama gue jadiin empan biaya nih bocah. Sabar, Ing, sabar. Orang sabar, pantat bininya lebar. Nggak bisa, lu berduaan udah kayak pom bensin, kagak ngebul sekali. Kau, lu mau ngebul emang? Mau lah, Wer. Sini gue bakar pala lu biar ngebul. Buset, ngelak amat, Wer. Kayak singa aduan. Sabar kawanku, orang sabar bibirnya lebar. Yah, jadi dah, bocah gue jadiin tumbal pesugihan ini. Ing, lu ada saldo apa itu? Buat apaan lu? Buat muter, Ing. Muter aja situ tuh, gue liatin. Masih lemes aja lu, Ing. Maksud gua muter slot, Ing. Udah lama gua kagak ketemu-temu Zeus. Ampe kangen disambar petirnya Zeus gua, Ing. Kau kagak pakai disambar petir. Udah aja ayo, gue setrum lo pakai tiang listrik nih. Gua aja lagi puyeng kagak nyelot-nyelot udah 2 jam. Dah, kemana ini gua nyari asupan dana, Ing? Piling gua lagi bagus banget ini, Ing, di Zeus. Emang lu pengen banget nyelot, Duk? Iya, Ing, pengen banget. Udah gatel banget ini selangkangan gua. Maksud gua tangan gua gatel pengen nyelot. Mendingan lu pinjol, Uk, daripada lu sakau ntar kagak nyelot. Pinjol apaan, Ing? Pinjaman online, Uk. Pinjam sekarang, bayar nanti. Buset dah, Ing. Ntar kalau dia kagak kuat bayar, gimana? Lu tahu kan, dia orang susah. Itu mah urusan dia sama pinjol, Wer. Gimana, Uk? Mau kagak lu? Kapan lagi pinjam sekarang bayar nanti? Boleh juga tuh, Ing. Berarti bayarnya nanti-nanti aja ya? Lu belum pernah pinjol kan ya? Belum, Ing. Berarti data lu masih fresh, Uk. Udah sikat sekarang, Uk. Lu yang anuin, Ing. Gua kan kagak ngerti. Ya udah, mana KTP lu sini, gua foto. Nih, Ing. Kita coba di aplikasi Dana Segar, Uk. Terus aplikasi Rupiah Ngebut. Sekalian dia kita coba aplikasi Uang Setan. Atuh lagi dah, Uk. Aplikasi Aku Nggak Laku. Udah belum, Ing? Udah, Uk. Tuh kan langsung di ACC 5 juta. Kali 4 aplikasi 20 juta, Uk. Lumayan lu buat nyelot 3 kali 24 jam. Udah, Ing. Ayo kita deposit. Tangan gua udah gatel banget ini. Pengen mukulin Zeus. Lah, kemon, Uk. Lu tungguin di sini, Wer. Gua mau depoin Kauk dulu ini. Ntar lu gua kasih uang open BO 100.000. Oga, Ing. Duit haram, kagak mau gua. Gope dah, gope. Lah, boleh, Ing. Yaudah gua tungguin di sini dah. Waktunya kita diepo, kawanku. Berang-berang bawa tongkat. Let's go. Uk, kita main beat goceng aja ya, biar gede kalau maksuin. Lah, boleh, Ing. Gue emang suka banget yang gede-gede. Kita beli-beli aja skater, Uk. Lah, emang apa, Ing? Siapa yang mau biayain lu skater? Emang jauh split banget. Ya udah, Ing. Gue mau oke-oke aja. Siap, kawanku. Waktunya kita mulai pertempuran kita dengan aki-aki pembawa malapetaka. Ayo laki, dari tadi kali 2 mulu, kagak absen sekali. Lah, aki-aki ngeselin amat. Belum pernah ketiban mobil truk kali ya, aki-aki. Yah, jadi dia udah aki-aki nih. Gua kasih kopi sianida. Yah, dialah, habis lagi, Uk, model lah. Ya, dialah, Ing. Kok cepet banget sih habisnya 20 juta? Kan kita beli skater mulu, Uk. Lagian lu beli skater mulu. Lah bisa siapa yang mau beli lagi skater? Terus bagaimana ini? Ya udah lu tinggal bayar pinjol doang, Uk. Buset deh bocah, gua tungguin di sono, ada di sini. Mana, Ing, bagian gua? Uang untuk open BO, gope. Boro-boro, Wer. Udah habis duitnya buat beli skater. Yah, udahlah, gagal dah gua open BO. Malah John Cena gua udah ngamuk-ngamuk ini. Sementara bikin lubang aja dulu di pun pisang, Wer, lo. Buset dah, beliin gua pakai sabun umpakan, Ing. Udah, gua mau balik dulu. Kambing gua belum dimandiin, nono. Ayo balik bareng, Ing. Lah, Terus gua gimana ini? Males gua nemenin lu, Uk. Kagak ada duit ah. Buset dah, giliran gua ada duit aja lo manggil kawan. Giliran gua nggak ada duit aja, gua lo campakan. Dasar toing gigi grandong. Permisi. Sepada? Iya Pak, ada apa ya? Ini benar rumah bapak kau. Iya betul Pak, saya ibunya. Emang kenapa dengan anak saya Pak? Saya debt collector dari aplikasi Dana Segar. Ingin menagih hutang bapak kau sebesar 5 juta karena sudah jatuh bangun. Maksud saya jatuh tempo. Nggak mungkin Pak, anak saya nggak punya hutang Pak. Dia nggak ngerti pinjol. Permisi, saya dari DC aplikasi Rupiah Ngebut ingin menagih hutang bapak kau sebesar 5 juta karena sudah jatuh tempo. Loh, apalagi nih? Nggak mungkin kau melakukan ini. Permisi ibu, beta dari DC aku nggak laku-laku ingin menagih hutang bapak kau sebesar 5 juta. Jika tidak membayar, maka anak ibu akan beta culik untuk dijadikan ikan di akuarium. Nggak mungkin yang terjadi, nggak mungkin. Ya adalah kau, nyusahin banget lo jadi anak. Emang kita orang susah pakai segala main pinjol. Kagak nyenenginnya sekali lo, kau. Nyusahin orang tua mulu lo kau. Nyakitin. Kalau hari ini tidak membayar, saya sita rumah ibu. Jangan Pak, ntar saya tidur di mana? Ya udah, makanya bayar sekarang. Ya udah Pak, tunggu sebentar ya, saya nyari duit kaget. Ini Pak, saya bayar semua hutang anak saya. Lunas ya Pak. Nah begitu. Kalau memang orang susah, gak usah main pinjol bu. Ya udah kita balik dulu ke kantor. Lah Nyak, tadi ada apaan ya rame-rame di rumah kita? Nyak dapat uang kaget ya? Bagi-bagi kauk lah Nyak, kalau dapat uang kaget. Uang kaget mata lu korengan. Heh kauk, sejak kapan lu ngari-ngatain main pinjol? Ini habis ditagih debt collector gara-gara lu utang pinjol. Lu kemanain duit bola pinjol? Habisnya buat main slot. Astaga Dragon, lu jadi anak biar beneran Uk. Ini orang susah, jangan pakai belagu-belagu lu segala main pinjol. Bener-bener nyusahin nyak lu, Uk. Maaf Nyak, kauk hilap. Kauk kagak ngulangin lagi dah. Terus udah nyabayar utang kauknya? Udah nyabayar semua. Awas kalau ulangin lagi ya, nyak kutuk jadi jenggot Zeus. Iya Nyak, kau kagak ngulangin lagi. Emang Nyak duit dari mana buat bayar pinjol? Nih, Nyak habis jual ginjalnya nih buat bayar pinjol lu. Lah, sejak kapan ginjal ada di atasnya? Itu mah jantungnya. Lah, iya ya. Berarti Nyak salah jual. Berarti tadi yang Nyak jual jantung ya? Ah. Lah, Nyak, jangan mati dulu Nyak. Itu ginjalnya belum kejualnya. Lah Uk, lu ngapa lagi jerit-jerit aja? Ini Ing, Nyak gua meninggoy. Lah emang apa? Ini Ing, Nyak gua jual ginjal buat bayar utang. Dia salah jual, malah jual jantung yang dijual. Ya udah meninggoy. Berarti ginjalnya masih utuh ya? Iya Ing. Ya udah yuk kita jual Uk, buat depo lagi. Lah ayo Ing. Lah, Nyak kok hidup lagi? Hei kau, Nyak lagi pura-pura meninggoy. Lah, kan jantungnya udah dijual. Kok bisa hidup lagi? Tadinya bukan jual jantung, tapi Nyak jual pentilnya. Dasar lu anak durhaka. Mulai sekarang Nyak kutuk lu jadi skater. Lah, Nyak, ampun Nyak, ampun. Buset dah, gawat ini mah, kabur.